pawb yn barod felly ar gyfer yr her fawr y dydd Iau yma, sef Cneifwyr yn erbyn y Bwyellwyr. Ac ar stondin y Cneifwyr mae gennym ni Sioe a mae gennym ni Aidan Grant fel y bechgyn, a'r merched ydy Susie Parish ac Eleanor Resno, ac wedyn carfan o wlad Czech sy'n herion o ran y Bwyellwyr, sef Mama Merch, Carolina, Urbanova a Venka neu Vlada Vena i mam, a wedyn Michael a Svenek ydy'r ddau fachgan. Yr ddau fachgan eisoes wedi cwblhau, a mae'r ornest i gyd ar ben wrth i ni cyflwyno nhw. Waith i chi ddweud, eithriadol. Chydig bach ar ôl gan y Bwyellwyr, ac mi fydd yr ornest gyntaf yma drosodd. Nawr, dyna beth yw cyflymdra. Dwi'n yn siŵr a weithiodd hwnna fel oedd neb yn ei fwriadu fod ydy gwir, achos y ras gyfnewid oedd i fod o ran y cneifio, ond dyna fo. Fawr iawn i wneud eto gan Carolina yn fan hyn rwan, a mi welwch chi'r dechneg yna. A ddech chi sicrhau chi, dwi wedi dal y Bwyelli yna, a mi fedrwch chi siafio efo nhw. Maen nhw mor finiog â hynny. Dal ati, holltir, ffren, wel, gwych iawn. A gen i chi wedi mwynhau hwnna yn fawr iawn, a biwch ar y dechrau, oedd pawb yn edrych reit i brifo, a dwi'n meddwl ar y llwyfan oedd y Bwyellwyr yn eitha nerfus, ond maen nhw erbyn hyn wedi cael blas a wedi cael y croeso Cymreig yma yng nghanolfan Gneifio Meirion, a pawb yn gwenu, os nad yn chwerthin.